Evet değerli arkadaşlarım, bir Top 11 videomuza da hoş geldiniz, sefa geldiniz. Şimdi arkadaşlar, biliyorsunuz kanalımız bilgi kanalı. Yani %95 biz naçizane ailemizin kanalı olan kanalımızda bilgi paylaşımları yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar, oyuna özellikle yeni başlayan, çok alt level'larda olan kardeşlerimden, WhatsApp'ımı bilen, Messenger'dan, Face'ten, Instagram gibi platformlardan öyle sorular, öyle resimler bana geliyor ki dedim ki o zaman ben bunlarla alakalı bir video yapmak ihtiyacı hissettim. Çok fazla bu konularla alakalı bir içerik yapıldığını da zannetmiyorum. Ama arkadaşlar bakın, Gençlik Akademisi'ne yönelin diyorum arkadaşlar. Çünkü oyun gitgide zorlaşıyor. Türkiye şartları için zorlaşıyor arkadaşlar. Öz kaynaklara yönelmek zorundayız. Özellikle alt level ve yeni başlayanlar için söylüyorum. Bakın hemen ilk 11'imden kısa kısa hemen göstermek istiyorum. Bu sene çıkan bir kaleci. Ortalama bir kaleci. Arkadaşlar. 1. Demirtaş. Yine bu sene çıktı. Yine ortalama diyelim. 3 mevkide oynayabilme özelliği var. Ortalama bir oyuncu diyelim. 2. Yeni PR geçen sene çıktı arkadaşlar. Yine öz kaynaktan çıkardığım oyuncu. Fena değil. Yani ortalamanın biraz üzerinde olabilir. Bir tık üstünde ama iyi bir stopper. Ataş arkadaşlar, e, 2 sezon evvel çıktı. Ortalamanın bir tık altında benim şeyime göre, baremime göre ama güzel maçlar çıkartıyor arkadaşlar. Sazaklıoğlu Gil aynı Ataş gibi 2 sezon evvel beraber çıktılar. Yine aynı şekilde iyi maçları var, iyi hizmetler veriyor. Gül'e geliyorum arkadaşlar. Becerileri ortalamanın e, yani ortalamanın bir tık üstünde olabilir. Kullandığı beceriler için söylüyorum. İstatistikleri güzel arkadaşlar. 2 sezondur iyi hizmet veriyor. Ortalama 8-9-10 oynuyor. Yani 8'in altına düşmedi. Güzel maçlar çıkartıyor. İyi bir santrfor örneği arkadaşlar. Şimdi gelelim Aktaş'a. Bir evvelki videomda da bununla ilgili şey yapmıştım. Şimdi Aktaş'ta arkadaşlar top sürme ve pas verme çok düşüktü. Yani oldukça standart seviyedeydi. Onu biraz geliştirdik arkadaşlar. Çünkü ben bunu Aktaş'ı aynı zamanda MC olarak da kullanacağım için ortası şu anda hala düşük ama MC'de kullanacağım için çok fazla ona yüklenmedim. Ama yavaş yavaş ona da bir arttırım sağlayacağım inşallah. Yavaş yavaş vereceğim antrenman dozlarıyla değerli kardeşlerim. Şimdi arkadaşlar hemen bakıyoruz. En büyük yanlış arkadaşlar. Öz kaynak. Öz kaynak. Lütfen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tam 7 tane ilk 11'imin iskeletini oluşturan 7 tane öz kaynak yani Gençlik Akademisi'nden çıkardığım oyuncu var. Bir tane çıkartın, 2 tane çıkartın. Tabii 4'te 4 çıkartamayabilirsiniz. Hani alt level'larda tabii bu yuva sayısı daha düşük ama yani ortalama söylüyorum. 1-2 her sezon için söylüyorum. Muhakkak Gençlik Akademisi'ne yönelin arkadaşlar. Özellikle yeni başlayanlar için söylüyorum. Çok önemli. Çünkü oyun zorlaşıyor. Yani artık öyle futbolcu bol kesene atmak, vermek, satmak zorlaştı. O yüzden Gençlik Akademisi'ne dilim döndüğünce söylüyorum. Yönelin arkadaşlar. Bu bir. 2. İşte gelen şeylerin üzerine konuşuyorum tamamen. Kardeşlerim bakın lütfen. 2 ya da 3 mevkili oyuncuları kadronuzda ağırlıkla bulundurmaya çalışın. Gördüğünüz gibi. Aynı şekilde yedekler için de bu geçerli değerli kardeşlerim. Çünkü alternatifli kadro çok önemli. Bununla ilgili videolar var. Kanalımızda var. Oynatma listemizin içinde de var. Dolayısıyla lütfen buralardan bilgi alabilirsiniz.
Ama benden alın, ama bir başka video yapıcı arkadaştan alın. Fikir almak çok önemli arkadaşlar. Tabii ki. Yani nereden alırsanız alın, doğru fikri almak, kafanıza yerleştirmek çok önemli. Ama elinizin hamuru, yani elinizdeki hamur çok önemli. Oyuncularınızın en iyi doğru cevabı oyuncular verir. İşte biz şöyle deriz, böyle taktik, şöyle taktik, böyle uygulayayım. Ya ama olmayabilir, tutmayabilir. Başarılı da olabilirsiniz, tutmaya da bilir. Dolayısıyla ama benden, ama bir başka video yapacağı arkadaştan lütfen fikirlerinizi alın, izleyin. Sorularınız varsa sorun. Ama en önemlisi elinizdeki kaynak. Şimdi arkadaşlarım da bana ulaşan arkadaşlarım en çok gördüğüm hatalardan biri arkadaşlar. Açık arttırma veya gözlemci. Nereden alıyorlarsa alıyorlar. Lütfen önce sisteminizi belirleyin arkadaşlar. Bakın, gözlemci veya açık arttırma veya görüşme. Nereden alıyorsan son hafta görüşme. Önemli değil. Veya yardımcı. Nereden alıyorsanız alın. Önce arkadaşlar sistem belirleyin. Bir oynayış şablonunuz olsun. Nasıl oynayacağım? Dörtlü mü oynayacağım? Üçlü mü oynayacağım? Çift santrfor mu? Tek santrfor mu? Kanatlar kullanacağım mı? İki. Yani önce onu kullanın. Ondan sonra transferlerinizi oturtun arkadaşlar. Futbolcuları yükleyip alıp ben şimdi bunlarla ne yapacağım? İşte bu tip sorular soran kardeşlerim de var. Yapmayın. Önce sisteme oturtun. Ondan sonra lütfen arkadaşlar. Bir başka bana gelen soru. Fotoğraflar gönderiyor değerli. Bakın, onları yermek için söylemiyorum ama lütfen bu hataları başka arkadaşlarımız da yapıyorsa onlara da bir fikir versin diye söylüyorum. Lütfen videomuzun sonuna kadar sabredip izlemenizi tavsiye ediyorum. Gözlemci de zaten mevkili özel yetenekli oyuncular bulursunuz. Açık arttırma. Bada özel yetenekli oyuncu almaya çalışın. Veya almıyorsanız da lütfen özel bir yetenek veriyorsanız oyuncunun doğru mevkiine verin. Bakın, bir fotoğraf bir arkadaşım yolluyor. DC yetiştirmiş. Gençlik Akademisi'nden top sürücü vermiş. Ya Gençlik Akademisi, yani DC'ye top sürücü vermeyin. Örnek, bir santrfor korner ustası. Ya tamam, korner ustası güzel ama sana bir fayda vermez. Onun doğru özel yeteneği santrforun korner ustası değil arkadaşlar. Korner ustası değil. Birebir golcü veya serbest vuruş ustası olabilir. Ama lütfen doğru özel yetenekleri mevkisinin doğru şekilde vermeye çalışın. Atıyorum, MC'ye güçlü defans vermiş. Yani bu atıyorum derken doğru yani. DC'ye top sürücü, MC'ye güçlü defans. Tamamen zıt. Yani mevkisinin zıt olan bölgelerine o oyuncudan bir şey bekleyemez. Özel yeteneğini kullanmasını bekleyemezsin. Lütfen doğru özel yetenekler vermeye çalışın arkadaşlar. Bu bir başka söyleyeceğim şey. Antrenman. Şimdi arkadaşlarım diyor ki abi başarılı olamadık. Neden olamadık? Şimdi diyorum ki o zaman bir fotoğraf gönderir misin bana? Göndereyim abi diyor. Hemen fotoğraf geliyor. Pardon. Şunu bir sileyim. Evet. Şimdi şurası TP bonusu değil mi? Ben hep söylüyorum. Bununla ilgili bir video da var zaten arkadaşlar. Bakın. TP bonusunuz ne diyorum? 10 olsun. Veya olmadı 8 olsun arkadaşlar. Şimdi abi başarılı olamadık, işte maça şey yapamadık, ortak olamadık, yenildik, şöyle oldu, böyle oldu. Gelin fotoğraf gönderin bana. Nasıl çıkıyorsunuz? Çünkü tahmin edebiliyorum ne çıktıklarını. Kardeşim, bunların hepsi 4. 2. TP bonusu 4 ile 2 ile çıkıyor. Bunlar moraller hepsi ya idare eder de ya da aşağı doğru meyillenmiş durumda. Yapmayın. Yani bu bir oyun, tamam, eyvallah, bu bir oyun ama
Başarılı olmak istiyorum diyorsunuz. Başarı arzu ediyorsunuz. Ama bunu yaparken de ufak tefek bazı şeylere dikkat edeceksiniz arkadaşlar. Lütfen rica ediyorum yeni başlayan arkadaşlarımız. Yani 10'la çıkın. 10'la çıkın arkadaşlar. Olmadı en kötü ihtimalle 8'le çıkın. TP bonusu için söylüyorum değerli kardeşlerim. Moralde muhakkak ya çok iyi olsun veya süper olsun. İdare ederi bile ben aslında kabul etmiyorum değerli kardeşler. Başarılı olmak istiyorsak. Peki. Sonra başka şey geliyor. Abi şurada başarılı olamadım. Şimdi sen rakip analizi yaptın mı? Diyorum cevap olaraktan. Abi pek yapmadım. Yani zamanın var mıydı pek? Yani bir çalışıyor muydun? Yoğun muydun? Yo abi evdeydim oturuyordum. Kardeşim rakip analizi muhakkak yapın. Rakip analizini yapmaya çalışın. Değerli kardeşlerim. Hani madem ki boş zamanım var, vaktim var. Rakibe bir bak. Beceriler nedir? Diziliş şekli nedir? Nasıl diziliyor? Az çok anlarsınız hangi taktiklerle oynayabileceğini anlarsınız. Dolayısıyla lütfen ama lütfen rakip analizini yapın. Bununla ilgili de bir sürü içerik var. Bizim kanalımızda da var, başka yerlerde de var. Lütfen fikir alın. Bakın bu konularda fikir alın. Fikir almanın hiçbir kimseye zararı olmaz. Fikir alışverişinde bulunmanın zararı olmaz değerli kardeşlerim. Ondan sonra geliyoruz efendim. Diyorum ki bakın fikstürü işte bu maça yetişemedik abi şu maç yoktum ayarlayamadım. Bak kardeşim diyorum. 3 saat evvel yani artı 3 eksi 3 artı 3 saat diye bir kural var bu oyunda. Önemli bir maçın mı var? Diğer maçın yani ikinci bir maç oynuyorsan eğer onu en ölü zamanını al diyorum. Öbür saatte olacağın yani önemli gördüğün karşılaşmayı 3 saat evvelden sonra bir saate veremez veya 3 saat sonradan evvel bir saate veremez. Dolayısıyla 3 saat artı 3 saat eksi kuralını lütfen uygulayın. Fikstür analizinizi yapın arkadaşlar. Diyeceksin ki abi ya ne çok şey bu kadar zaman. Ya bakın zamanı olup uygulamayan, böyle yanlış şeyler yapan arkadaşlarımız var. Ondan sonra geliyoruz arkadaşlar. Bir önemli konu daha var. Ondan sonra zaten videoyu bitireceğim. Şimdi burada biliyorsunuz antrenman hücum şeyleri var. Maç esnasında sert savunma oynuyorlar. Savunma oynuyorlar. Savunma basıyorlar. Yapmayın. Savunma basmayın. Opozitini basın. Bununla ilgili de var arkadaşlar. Lütfen kanalları tarayın. Başka kanalları da tarayın. Ama savunma basmanın hiçbir mantığı yok. Topa sahip olma basabilirsiniz. Kondisyon da basmayın. Çünkü savunma yapıyorsunuz. Kondisyon basarsanız tempoyu arttırma talimatı veriyorsunuz. Oyuncunun daha çok yorulmasına sebebiyet verir. Hücum basın. Hücum mu oynuyorsunuz? Topa sahip olma basın. Hücuma hücum basıyorlar arkadaşlar. Yapmayın. Maç esnası için söylüyorum ben. Maç esnasında bunları uygulamayın. Yanlış hatalar yapmayın arkadaşlar. Evet değerli kardeşlerim. Özellikle son bir cümle ve ondan sonra vaktinizi almadan videoyu tamamlayacağım. Lütfen arkadaşlar toparlıyorum. Doğru mevkilere oyuncu alın. Özel yeteneklerini özellikle mevkisinin doğru olan özel yeteneklerini seçin. Futbolcu seçerken de verirken de Gençlik Akademisi'nden çıkartırken de veya özel yeteneksiz bir oyuncuya işte alacağınız ödüllerden özel yetenek verirken de lütfen doğruyu seçin arkadaşlar. TP bonuslarınızı önemli yapın. Yerlerde bir moralle, yerlerde bir kondisyonla çıkmayın. Başarılı olamazsınız. Ama istediğiniz dizilişle oynayabilirsiniz. En iyi dizilişi kendiniz belirleyeceksiniz. Hangi taktikle oynarsanız oynayın arkadaşlar. A taktiği, B taktiği, C taktiği.
Yani sonuç itibariyle sözün özü, lütfen 3-5 tane belki bir konuya değindim. Bana gelen sorular üzerine bu konuya ihtiyacı hissettim. Bu videoyu ondan yapma ihtiyacı hissettim. Hepinize saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bir başka inşallah Top 11 videosunda tekrar görüşmek üzere diyorum. Saygı ve sevgiler.